Omokonyi omogavana korwa ase ekaunti ya Kisii Joash Mange rituko ria rero nigo atarera omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga ase enka yaye chinsemo chia Kisumu. Aya nigo agocha amatuko amake maega ya Joash Mange goikerana ase omoyega bwa Azimio la Umoja okorekanete ase ekaunti ya Nairobi ekero omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga arareti bene gochia korigia oborai bwense goetera ase ekiama gia ODM na kobwatani abakenya bonsi. Nonya nabo, nigo omokonyi bw'omogavana ase ekaunti ya Kisii Joash Mange ase amatuko amaega abeire gakoma okoboko omokonyi omorai bw'ense William Ruto. Etaaro yaye nigo yamobekire ase ensemo eyio ekorokia buna nabo arache kwebwatania nekiama gia ODM ase ogochia korigia ekero ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii ase obochori obonene bore bosio. Goikerana ase ensemo eyio nigo aenda na abarai ao ao Gati yabo omogavana bw'ecounty ya Kisumu Anyang' Nyong' naboigo nomokonyi omogavana bw'ecounty ya Siaya James Okumbe naboigo n'Oburu Odinga ngati y'abarai baikerana ase ensemo eyio.